Атәанчаратә фонд ауааԥсыра рҿаԥхьа иақәу ауал есыҽны агхара иаҿуп, аха егьа ус иҟазаргьы, иахьатәи аамҭазы уи 48 миллион мааҭ инацныҟәоуп. Нанҳәамзазы атәанчахәы, иара убас ацхырааразы ауеи ахәцақәеи рзы ахарџь 95 миллион мааҭ артәоит, урҭ рахьтә 38 миллион ршәахьеит. Еиҳаракгьы ауал аҟалара зхылҿиааз апандемиатә аамҭа ауп ҳәа азгәеиҭеит Атәанчаратә фонд аиҳабы Денис Гәлариа. 2020 шықәса азыҳәан абри адоплата ҳзышьҭоу убасҟан 100%-к, 1000 ахьыҟаз ҩба рҟынӡа иҩеиуа, абас 100% уҳәозар урысшәҟәы иацҳҵеит. Убри ашьҭахь абри нас ачымазара аҿкы шыҟоу зегьы иаадыруан, нас уи аӡәгьы ҳазԥшӡамызт. Убри азыҳәаны зегь реиҳа абри ҵыԥх даара иаҳԥырхагахеит, ҵыԥх иҳаураны иҟаз атәанчахә фонд ашҟа инеираны иҟаз шә-миллионк инеиҳаны, 130 миллион аҟынӡа аԥара атәанчахә фонд иҭалараны иҟаз ҳмоуӡеит. Убри иахҟьеит зегь раԥхьаӡа иргыланы, абри ҳахеиԥҟьаз иахьа ҳагханы иахьаҳшәо. Цхыраара иҳаураны иҟаз, Минфин ҳәа ҳзышьҭоу адотациа ҳәа иаҳәо, убри зегь ҳауеит, нас аԥхьатәи амзқәа иашаҵәҟьаны иаҳцәыцәгьан, абри ашықәс ҿыц ҳанҭалаз. Убри ҩымз, хымз, ԥшьымз рыла ҳхы иаҳархәеит, аха абри ҳаҵаханы ҵыԥхтәи иаҳмоуаз даара иахьагьы иаҳныԥшуеит, убри азыҳәаны ишахәҭоу еиԥш, уаанӡа егьырҭ ашықәсқәа реиԥш амз ианахәҭоу иаҳшәо убас аҭагылазаашьа уажәыгьы иҟамлаӡацт. Атәанчаратә фонд ибиуџьеттә еиҿкаароуп, иара шьақәгылоит ҳтәыла ауааԥсыра рулафахәы иахыҵуа аԥарала. Аха абри умҳәарц залшом, атәанчаратә фонд абиуџьет ашьақәыргылараҿы ихадароу ҷыдарак аус зуара аасҭа атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара шеиҳау. Иахьазы акоммерциатә еиҿкаарақәа 14% ршәоит, ибиуџьеттәи аиҿкаарақәа 11, хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа 12 уҳәа иҟоуп егьырҭ ашәахтә шәара система иаҵанакуа аиҿкаарақәагьы. Арҭ аиҿкаарақәа ианаамҭоу ирыдыԥхьаӡало ашәахтәқәа ршәара рылшар, ауалгьы ҟалаӡом. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәеи аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа занашьоуи, иара убас иҭахаз рҭаацәарақәеи рҿаԥхьа иҳақәыз ауал ҳшәеит иахьазы, иҳәоит афонд ахада. Иахьа убарҭ акатегориақәа аибашьра аганахь иҟоу рызегь август атәы ҳшәахьеит. Уаҵәы нахыс, нас, абри Аҟәа ақалақь хаҳәып ҳәа ҳгәы иҭоуп. Егьырҭ араионқәа иаанхо абри ҳамз нҵәаанӡа, сентиабр нҵәаанӡа, август атәы рызегь иаҳшәоит. Нас абас ҳагханы заҳҳәо, нас мызкы, раионқәак ыҟоуп уажәы иаҳа ирацәаны ҳахагхо, иаҳа имаҷны ҳахагхо, Аҟәа ақалақь ҳалагоит зегьы раԥхьа. Шьоукы-шьоукы ус рҳәоит, абри ҵыԥхтәи декабр мзатәы убри нбаҳашәҭо, декабр мзатәы акәӡам уи, ҵыԥхтәи акәӡам иаҳшәо. Ҳарҭ ҳагханы иаҳшәоит, аха еиԥмырҟьаӡакәан ҳаауеит. Убыржәы иахьа ахҩара, ашәара ҳазҿу август мзатәоуп. Ҳазну аамҭазы Аԥсны атәанчаратә фонд аҟынтәи атәанчахәы зауа рхыԥхьаӡара 50 нызқьҩык ыҟоуп, урҭ рахьтә аԥсуа тәанчахәы мацара роуеит 100 нызқьҩык. Уахь иаҵанакуеит зықәрахь инеихьоу аинвалидцәа, асоциалтә тәанчахәы зауа уҳәа егьырҭ акатегориақәа. Жьҭаарамза инаркны быжь категориак ирыҵаркуа ироуа атәанчахәы 3000 рҟынӡа инаӡоит. Уи ҳалагоит ашәара октиабр мзы нахыс, октиабр, нас абри ашықәс нҵәаанӡа хымз ртәы октиабр нахыс ҳалагоит ашәара. Ҩбеибжак иҟан, 3000 мааҭ ҟалоит. Уи нас шьоукы-шьоукы арџьара бзиа иаҳбоит, нас ԥсышәалагьы сҳәап, убри нас ауаа ираҳаратәы. Ари атәанчахә фонд аҿы аԥарақәа иаанаго хазуп, ареспубликанский бюджет ҳәа ҳзаҿу, уи атәы хазуп. Абри ауалафахәы зауа, убри аҟынтәи апроцентқәа, нас иара азакәан ишаҳәо ала, атәанчахә фонд ашҟа иааиуа ауп. Уаагьы нас уи ишахәҭоу изымааиуагьы аабоит, иаадыруеит, изҵәахогьы рацәаҩуп даараӡа, ирацәаны иҳаур ҳазегьы ҳҭахуп, ҳарҭгьы ҳа ҳаҟарагьы аӡәгьы иҭахымзар ҟалап, инаамҭоу, ишаамҭоу уаанӡа изаҳшәоз еиԥш иаҳшәарц, аха иҳалшо ала убас иахьа иҟоуп аҭагылазаашьа, ауадаҩрақәа жәбоит, хазы трансферҵас нас иҳацхраартә урҭгьы ирылшо ҳарҭоит. Уажәы 150 миллион сынтәатәи иарбаз ҳаухьеит, хазы даҽа 20 миллион абри азакәан алагала ҟаҳҵоит, ашықәс нҵәаанӡа иҵегь цхыраарас иҳарҭоит. Ишыжәбо еиԥш, сынтәа аӡы, избарҳәо, иара ачымазарагьы рацәаӡаны иаго рацәоуп, хазы аԥшасра ҟалеит, аӡхыҵра, уи зегьы нас аҳәынҭқарратә биуџьет иаԥырхагоуп, ус ацхыраара ҽнакала абас ирылшозгьы ҳарҭон, абри ҳагханы ихаҳшәогьы ҳариашон, аха аҭагылазаашьа зыҟоу жәбоит. Атәанчаратә фонд ианаамҭоу ауааԥсыра тәанчахәыла реиқәыршәара залымшо амзызқәа амоуп. Еиҳа-еиҳа ахарџь ахыԥхьаӡара иацлоит, иаҳҳәап, 2019 шықәсазы ишьақәгылаз аҭахрақәа мызкы 60 миллион шьақәнаргылозҭгьы, 2020-тәи ашықәсазы уи 78 миллион рҟынӡа инаӡеит. Ҳазну аамҭазы 95 миллион мааҭ ыҟоуп. Жьҭаарамза инаркны аԥсуа тәанчаҩцәа ирзацло аԥара роуа ианалагалак, ари ахыԥхьаӡара мызкы 100 000 рыла еиҳахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.